Może jeszcze mówimy o tej energii nuklearnej, o tym projekcie, jak to mamy być sfinansować, ale tam trzeba przyłożyć po prostu cyfry według mnie. Taki projekt rzędu 6 gigawatów kosztuje około 20 miliardów euro na dzisiaj, po koszcie budowy, nie wiem, EPR we Francji, nie wiem, czy to pewnie jest podobne, jakby budować Westinghouse albo jakiś inny reaktor. 80 miliardów na bilans spółki PGE, która dzisiaj jest warta 40 miliardów. To też trzeba policzyć tak na projekt na 15 lat do przodu. 3 razy net debt EBITDA. Powiedziałem, że dzisiaj jest jakiś cash w spółce. Mówimy, długu ta spółka może wziąć 30 miliardów. Do tego ma jakiś free cash flow operacyjny przez najbliższe 10-15, około 25. Na dziś, według tak, jak patrząc na, oczywiście cena energii może pójść do góry, PGE bardzo będzie korzystnie na tym, ale na dziś brakuje tam dobrych 20 miliardów na bilansie, jeśli chodzi o finansowanie energii nuklearnej. Dlatego PGE mówi o tym, że się dzieje. Znaczy, może ja poproszę, nie wiem czy mogę, ale jak była nowa update strategii, tam były jakieś cyfry podane, ile ma być przeznaczone w kwestii capex-u na energię nuklearną do 2025 roku. Nie wiem czy mogę tak, ale według mnie na dziś PGE nie jest w stanie sfinansować 80 miliardów do 2022-2025 roku.